kako sam lijepo sanjao. Idemo mi lijepo uzeti štapića malo, kamena, opa, uzeti motiku, idemo napolje. Uzet ćemo tih sjemenki jer ćemo raditi farmicu. Evo, to je bilo to. Sada kad imamo tako lijepo kraj vode, stavit ćemo 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sad ćemo lijepo to posaditi da nam izraste pšenica. I onda ćemo kada izraste pšenica, onda ćemo uzeti i ako će biti u blizini kakva krava, privući ćemo je. Ne želim privući ovce zato jer mi ne trebaju. Da jedemo. Idemo malo napolje da vidimo šta mi imamo tu blizu. Pa nemamo baš puno toga, ali idemo mi malo u rudnik dolje. Opa. Opa, gdje smo ono mi? Aha, evo ovdje. Pa idemo mi kopati lijepo prema dolje. A ja sam sretan, brate, odmah nađah rudnik ili pećinu, kako već ko voli. Opa, imamo metala što je presuper, ne da je super, nego presuper. Jao, ajde da uzmemo, idemo do ovdje. I sad ćemo, ajde ne da mi se kopati, ću ovako ovdje. Šta imamo mi to dolje? Pa ima metala, pa moguće da ima i dijamanata. Idemo uzeti taj metal, treba nam za mač. Opa, vidi, ima ga puno. Ljudi, razmišljao sam napraviti neki intro, ali treba i to znati. Mislim, ja znam, ali malo mi je sve to čudno u Sony Vegasu Pro 11. Malo mi je čudno, ali znači ću se ja, ljudi. Tako. Ako vam smeta to što tako tiho govorim, to je zbog toga jer sam prehlađen i ne mogu baš govoriti. Nisam mogao da ne snimim video, ali dobro. Ozdravit ću ja brzo. Nisam ja čovjek od kostiju. Želim se malo, ljudi. Ne. Brate, šta padaju?
Evo tako. Dobro. Koliko imam? 15. To je super. Pa barem i da oklop napravimo nekakav maleni. Ali dobro. Idemo sad gore. Sad ostavimo neka se peče. Idemo. Samo da vidim, imam li koju kost? Nemam. Šteta. Idemo gledati za neko čudovište. Ajde da nađemo, da ubijemo. Bilo bi ekstra kad bi našli kostura, ali jesam ja glup. Pa dalje. Koga ćemo naći po danu? Nema ni žive duše. Brat. No dobro. Oho. To je ta pećinica. Mi ćemo ovo zatrpati da ne bi slučajno pali dolje. Ali dobro. Samo malo. Idemo još malo dolje. Opa. Idemo. Hajde da stavim po koju i baklju ovdje. Evo ovako. Hajde da dođem do ovoga. Evo tako. Idemo sad gore. Aha. Dobro. Idemo gore. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećoj. I da ne zaboravim, mislim da će u ovom klipu biti intro. Možda uspijem napraviti. I like, share, subscribe, nemojte dislike ako vam se video nije svidio. Samo izađite iz njega, ne želim puno dislike-ova. Hvala vam puno na tome. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!